Merheba hevalên hêja. Ez bawerim hûn baş in. Dîsa bi dersek nû em bi hev re ne. Merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir derste yine birlikteyiz. Wek her carê berê ku em dest bi waneyê bikin, ez dixwazim hin peyvan bidim nivîsîn dîsa. Ji ber ku peyv girîng in bi rastî, hûn çiqas peyvan ji ber bikin, ew qas ji aliyê rastnivîsê de jî hûn ê pêş ve biçin. Mînak berê jî me gotibû çi heye? Kar. Kar iş. Kargeh. İş yeri. Kar, kargeh. Mesela karsaz, işveren. İş insanı. Em nabêjin iş adamı. Ji ber ku kesê ku kar dike ne mêr in, tenê mêr in. Hem mêr kar dikin, hem jin kar dikin. Ji ber wê sedemê jî em nabêjin iş adamı, em dibêjin iş insanı ya da işveren. Em wer bibêjin. Kar, kargeh, karsaz. Hinek ji kargehê re karxane jî dibêjin. Karxane lê kargeh xweştir e. Kargeh xweştir e hevalno. Erê ji bilî wê jî em bibêjin mînak dîsa di Tirkî de jî heye, di Kurdî de jî heye. Yar. Yar. Kesa hezkirî an kesê hezkirî. Sevgili, yar, dost, arkadaş anlamına gelen bir kelime yar. Di Kurdî de yek jî çi heye? Neyar, düşman, sevilmeyen kişi, neyar. Yar, neyar, düşman. Erê hevalno. Dîsa bi min re ya da bazı yörelerde ra da kullanılıyor. Bi min ra. Benimle. Benimle. Bi te re ya da ra. Hangisini isterseniz. Bi wê. Wê hat bîra we ne were. Wê ji bo jinan an jî tiştên mê, wî ji bo mêran an jî tiştên nêr me bi kar anîbû. Bi wê re onunla ya da ra, bi wî re ya da ra onunla. Wê kadınlar için, wî erkekler için. Em van bi hev re bixwînin û jê bibin. Kar, kargeh, karsaz, yar, neyar, bi min re, bi te re, bi wê re, bi wî re. Erê. Mirov dikare van zêde bike bi me re, bi we re, bi wan re, bi vî awayî em dikarin lê zêde bikin. Erê hevalno. Ez jê dibim. Erê hevalno. Dîsa mînak bi hev re. Merheba, merheba, merheba hevalê Mihemed, hevalê Sadiq merheba, Şevket merheba, hevalê Ömer merheba, Hecî merheba, Kemal merheba, Ramazan merheba. Erê hevalno em berdewam bikin. Bi hev re ya da ra hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Birlikte, beraber. Birlikte, beraber anlamına gelen bir kelimemiz. Üçü birden o anlamı ifade ediyor. Erê hevalno em berdewam bikin. Di der de. Di ber de ya da da. Çünkü bazı yöreler de kullanıyor, bazı yöreler da kullanıyor. Biz genellikle yazımda de kullanıyoruz. Ama bazı yazarlarımız da da kullanıyorlar. Yine di ber re ya da ra. Di ber de yanında, önünde. Di ber re hani yanından, dan. Bu da böyle olursa da, böyle olursa dan, yanından geçti mesela. Di ber re derbas bû. Erê hevalno. Dîsa mesela jiyan di jiyanê de, yaşamda, da. Di jiyana min de, di jiyana min de ya da da, benim yaşamımda. Dîsa iş mesela kar me gotibû di kar de. İşte ya da da. Di kargehê de, iş yerinde. Kargeh. Di kargehê de ya da da kullanabilirsiniz. Erê. Em van jî bi hev re bixwînin hevalno. Em van jî bi hev re bixwînin. Bi hev re ayrı ayrı yazılıyor. Bakın hepsi ayrı ayrı yazılmış. Ayrı ayrı. Bu ayrı yazımlara dikkat etmezseniz yazımlarda hata yaparsınız. Bi hev re, di ber de, di ber re, di jiyanê de, di jiyana min de, di kar de, di kargehê de. Erê hevalno, ez van jî jê dibim. Mesela ji min re, bana. Ji min re ya da ra. Bana. Ji te re, sana. Ji wê re. Ji wî re. Erkekler için, kadınlar için. Ji wan re, onlara. Bunlara ra da ekleyebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Mesela yine ve, bu, vi, bu, van, bunlar. Ve ji bo tiştên mê, vî ji bo tiştên nêr, van pirjimarê. Ve, vi, van. Bu, bu, bunlar. Dişil için, eril için. Yani kadın için, erkek için. Aynı şekilde ve, o, vi, o, wan, onlar. Dîsa ji bo jinan mê ye, ji bo mêran nêr e. Erê hevalno. Dîsa vir, bura, wir, ora. Mesela li wir, orada. Li wir, orada. Ayrı ayrı yazılır. Li vir derseniz burada olur. Li vir. Erê hevalno. Merhaba Servet. Peyvin merhaba. Murat merhaba. Nihat merhaba. Zorbay merhaba. Erê hevalno ez dixwînim, ez dixwînim. Ji min re, ji te re, ji wê re, ji wî re. Ji wan re, vê, vî, van, wê, wî, wan, li vir, vir, wir, li wir. Erê hevalno, ez van jî jê dibim. Ez van jî jê dibim. Erê hevalno, em hin peyvên din merheba heval dîsa. Hin peyvên din binivîsin. Hin peyvên din. Aderya merheba. Kurdo merheba. Me hefta borî nivîsîbû dem me gotibû dem, zaman, wext. Zaman çi de zaman. Kat da kullanılıyor. O da zaman anlamında kullanılıyor. Mesela xweş ne xweş ne xweş hane hastane. Şimdi bu hane eki bir Kürtçe son ektir. Hane eki Türkçe'ye hane olarak geçmiş. Özellikle posta hane. Hevale Hacı merhaba. Spas. Ez were spas dikim. Mala we ava. Hastahane. Pastahane. Hastahane. Ha jê xistine hastane. Pastahane. Ha jê xistine pastane. Postahane. Postane. Pastahane. Pastane. Hane Kurdî ye. Ji xaneyê tê hevalna. Xane. Başkirek Kurdî ye. Türkçe bir son ektir arkadaşlar. Aynı zamanda hane, hane Türkçe'de kullanıldığı gibi ev ya da o evin bütününe verilen isim olarak da kullanılabilir. Erê hevalno em hin peyvên din binivîsin. Roj, gün, rojname, gazete, rojev, gündem, rojev, roj, rojname, rojev, roj gün, rojname, gazete, rojev, gündem. Erê hevalno. Pêvajo, süreç. Pêvajo. Pêvajo, süreç. Me gotibû rojname, kovar, dergî. Kovar, dergî. Nivîs, yazı, nivîskar, yazar. Nivîskar. Hin dibêjin nivîser jî dibêjin. Nivîser diyenler de var. Mesela êvar, akşam. Bi êvaran, akşamları. Sibe ya da sibe. Bi sibehan, sabahları. Bi sibehan, sabahları. Erê hevalno, em van bi hev re bixwînin. Em bi hev re bixwînin hevalno. Dem, wext, xweş, nexweş, nexweşxane, roj, rojname, rojev, pêvajo, Kovar, nivîs, nivîskar, êvar, bi êvaran, sibe yan jî sibeh, bi sibehan. Ev sibe, sibeh ne kurdî ye ne jî tirkî ye, wek sabah derbazê tirkî bûye, wek sibe derbazê kurdî bûye. Erê hevalno. Erê hevalno, em hin peyvên din binivîsin û biqedînin. Ji bo, için. Ji bo, için. Mesela ji bo min, benim için. Ji bo te, senin için. Mirov dikare van zêdetir bike hevalno. Erê hevalno. Stran. Stran me berê jî gotibû, di tirkî de peyva türkü tê bikaranîn. Peyva türkü ji bo asîmîlekirinê, bişaftinê tê bikaranîn. Türk ji peyva Türk çêkirine. Em di cihê türkü de şarkı bikar tînin. Stran jî şarkı ye, ne türkü ye ha. Türkü peyvek bişaftinê ye hevalno, ez wê bibêjim. Dîsa xew, uyku, xewn, rüya, hülya, xew, xewn ji hev hinek din cudatir e. Dîsa spartek, ödev, spartek, ödev, spartek, ödev, roj ron merhaba, ji bo min, benim için, ji bo min. Erê hevalno. Dîsa çi heye? Mînak radyo ji zimanek biyanî, başka bir dilden hem Türkçe'ye hem de Kürtçe'ye radyo olarak geçmiş. Mesela bilgisayar birçok dilde computer diye geçiyor. Bazı arkadaşlarımız kombers olarak da ifade ediyorlar ama biz daha çok computer kelimesini kullanıyoruz. Daha çok yoğunluklu olarak computer kelimesini kullanıyoruz. Yine çirok, öykü ya da masal anlamında yine circirok, bu da masal anlamında kullanılan bir kelimemiz. Roman, helbest, şiir. Bir anin, anı. Bir anin, anı. Ceribandın, deneme. Ceribandın, deneme. Eyvallah. Jibo, jibo min, jibo te, stran, xew, xewn, spartek, radyo, kompütür, kombers, kombers em zêde bi kar nayînin. Çîrok, çîrçîrok, roman, helbest, bîranîn, ceribandin. Erê hevalno, ez bawerim we nivîsî. Ez bawerim we nivîsî. Ez jê dibim van hevalno, carek din bixwînim. Ji bo, ji bo min, ji bo te, stran, xew, xewn, spartek, radyo, kompütür, kombers, çîrok, çîrçîrok, roman, helbest, bîranîn, ceribandin. Erê hevalno, ez jê dibim. Erê hevalno em berdewam bikin. Niha îro ez ê ji we re behsa dema niha bikim. Ceribandin, deneme, denemek. Hani böyle yeni başlayanlar denemek için yazı yazarlar ya, ona ceribandin da denir. Bir de deneme anlamında. Hani bir elbise giyersiniz denemek için ne dersiniz? Min kinc ceriband gibi ifade edersiniz. Evet arkadaşlar, bugün şimdiki zamanı anlatacağım size. Şimdiki zaman nedir? İşin şimdi yapıldığını ifade eden bir zamandır. Mesela gittim dediğiniz zaman işin yapıldığını ifade etmiş olursunuz. Gitmişim dediğinizde işin yapıldığını siz değil başka birinden duymuş oluyorsunuz geçmiş zaman. Gidiyorum dediğinizde ise işin şimdi yapıldığını ifade ediyorsunuz. Mesela gidiyorum şimdi. Geliyorum. Koşuyorum. Okuyorum. Burada işin şimdi yapıldığını gösteren ek nedir? Yor ekidir. Yor. Yor eki işin şimdi yapıldığını gösterir. Yor eki işin şimdi yapıldığını gösterir. Yor. Yor eki. Biz Kürtçe'de yor ekinin yerine neyi kullanıyoruz? D. Yor ekinin yerine D ekini kullanıyoruz. Biz Kürtçe'de yor ekinin yerine D kullanıyoruz. Bir de bunları hemen şöyle hızlıca sileyim. Mesela geliyorum dediğinizde bu nedir? Ben. Çünkü buradaki um benin ekidir. Mesela koşuyorsun. Buradaki sun neyi ifade eder? Sen. Oynuyor. Kim? O oynuyor. Mesela okuyoruz. Kim? Biz. Yazıyoruz. Yazıyorsunuz. Kim? Siz. Geliyorlar. Kim? Onlar. Evet, gördüğünüz gibi her şahıs için bir ek kullanılmış. Bunda Türkçe'de ek kullanılmıyor. Her şahıs için ayrı bir ek kullanılmış. Evet, Kürtçe'de de aynı şekilde her şahıs için ayrı bir ek kullanılır. Mesela ez. Ez için i ya da pardon ım ya da m, tü için i ya da y, ev için e ya da y, m için ın ya da ne, hun için yine ın ya da ne, ev için yine ın ya da ne kullanılır. İki tane ev var. Bir tanesi tek kişiyi ifade eder, o. Bir tane ev daha var, onlar yani çok, birden fazla kişiyi ifade ettiği için çoğul ek alır. Birbirinden ayırmamızın yolu bu tek ek alır, tekil ek alır, bu çoğul ek alır. Arasındaki fark bu. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Erê hevalno. Evet. Şimdi bunu siliyorum hemen. Erê hevalno. Gitmek. Kürtçe'de nedir? Gitmek. Çun. Sonu ne ile biten fiiller düzensiz fiillerdi demiştik geçen hafta. Çun fiilinin şimdiki zamanki kökü ç harfidir. Mesela ben gidiyorum yazalım. Ez, ben, gitmek, yor, yor, yorun yerine ne kullanıyoruz? Kürtçe'de d eki kullanıyoruz. D. Fiilin kökü nedir? Ç. Ezin şahıs eki nedir? Im ya da me. Ez dıçım. Ben gidiyorum. Sen gidiyorsun. D yine d yor ekiydi. Ç fiil kökü. Dü'nün eki nedir? İ ya da y. D dıçi. Sen gidiyorsun. Ev. D yordu. Ç fiil kökü. Evin eki neydi? E. Ev dıçe. M yine yor yerine d, fiil kökü ç, ın, dıçın. Hun, d, fiil kökü ç, ın, dıçın. Ev, onlar. D, fiil kökü ç, ın, şahıs eki, dıçın. Eyvallah. Ez dıçım, tu dıçî, ew diçe, em diçin, hûn diçin, ew diçin. Ben gidiyorum, sen gidiyorsun, o gidiyor, biz gidiyoruz, siz gidiyorsunuz, onlar gidiyorlar. Erê hevalno, ez van jê dibim. Birin, götürmek. Sonu ın ile bitiyorsa yine düzensizdir. Birin fiilinin kökü B'dir. Evet, E harfi şapkalı olan E, E, A'da şapka yok Kürtçe'de. A şapkasızdır. Birin kökü B'dir. Götürmek fiili. Götürmek fiili. Ben götürüyorum. Ez yor neydi Kürtçe'de? D. Fiil kökümüz neydi? B. Ezin şahıs eki ım. Ez dıbım. Tü, sen. D, B fiil köküydü. Tü'nün şahıs eki i'ydi. Dibi. Ew Dı, B fiil köküydü. Ewin eki e dibe. Em dı bın ın. Hûn dı yor ekiydi. B fiil köküydü. In hûn'un şahıs eki. Ew dı yor görevi görüyordu. B fiil köküydü. In şahıs ekiydi. Erê hevalno ez dibim, tu dibî, ew dibe, em dibin, hûn dibin, ew dibin. Birin, götürmek fiili. Erê hevalno ez van jî jê dibim. Kirîn, satın almak. Kirîn, kirîn, satın almak. Sonu in ile bitiyorsa bir fiilin, o fiil düzenli bir fiildir. İn'i çıkardığınız zaman fiil kökü kalır. Kır. Şimdi ben alıyorum ya da satın alıyorum anlamında. Ben satın alıyorum anlamında. Ez dı yordu, kır fiil kökü, ım şahıs eki, dıkırım. Tu dı kır fiil köküydü, i şahıs eki, dıkırı. Ew dı kır, ewin şahıs eki e'dir, dıkırı. Em dı kır, ın şahıs eki. Hûn dı kır, ın şahıs eki. Ew dı kır, ın şahıs eki. Erê hevalno em bi hev re bixwînin. Ez dikirim, tu dikirî, ew dikire, em dikirin, hûn dikirin, ew dikirin. Kirîn neydi? Satın almak. Ben satın alıyorum, sen satın alıyorsun, o satın alıyor, biz satın alıyoruz. Siz satın alıyorsunuz, onlar satın alıyorlar. Ez van jî jê dibim hevalno. Şöyle söyleyelim, biz akademik Kürtçe demiyoruz. Şimdi biz dilleri iki gruba ayırıyoruz. Bir yazım dili, iki sözlü dil. Bizim normalde konuştuğumuz dile biz sözlü dil diyoruz. Bir de yazdığımız dile de yazım dili diyoruz. Akademik kelimesi evet Kürtçe için bir zamanlar kullanılıyordu. Ama biz akademik kelimesini doğru bulmuyoruz. Akademik yerine yazılı Kürtçe desek daha doğru olur. Böyle ifade edelim. Heval Osman merhaba. Eri tu nakri nekre başı negeme. Heval Elif merhaba. Eri heval. Şimdi bir de hatırlarsanız ve, ç, hıl, ver, da, ra, ro, ru gibi eklerle yeni fiiller oluşturmuştuk. Mesela ve ile kırın fiili birleşince Yeni bir fiil oluşuyor. Vekirin, açmak. Kirin yapmaktı, vekirin açmak. Çê ektir. Çê ile kirin yapmak fiili birleşince çêkirin. Bu da yapmak ama organizeli, malzeme ile yapmak. Örneğin yemek yapmak derseniz derken kirin yapmaktır ama yemek yapmak derken xwarin kirin demezsiniz. Xwarin çêkirin dersiniz. Mesela diyelim ki işte ev yapmak, mal çêkirin. Diyelim ki duvar yapmak, duvar çêkirin. Organizeli işlerde çêkirin kelimesi kullanılır. Mesela hıl, kirin, sarmak. Hıl ile kirin, kirin yapmaktır. Hıl, kirin, sarmak. Wer, gerandın, gezdirmek fiiliyle birleşince wer, gerandın fiiliyle birleşince wergerandın, devirmek ya da çevirmek. Da. Mesela dan vermek fiiliyle birleşince dan vermektir. Da ile dan birleştiğinde dağdan yakmak ya da birine vurmak anlamına da gelir. Ra, ketin. Ketin düşmek fiilidir. Ketin düşmek fiilidir. Ra ile birleşince raketin fiili ortaya çıkar. Raketin uyumak anlamına. Razan da zan ile birleştiği zaman razan fiili çıkar. Razan da uyumak anlamına gelir. Ro, ro mesela kırın fiiliyle yapmak fiiliyle birleştiğinde ro kırın dökmek anlamına geliyor. Ro kırın. Mesela ru kırın fiiliyle birleşirse ru kırın yüzlemek, yorganı yüzlemek gibi. Ru kırın. Mesela ru nıştın fiiliyle birleşirse ru nıştın oturmak anlamına gelir. Ru nıştın, nıştın yer kavramına gelen bir fiildir. Ru nıştın. Ru kırın yüzlemek, ru nıştın oturmak, ve kırın açmak, çe kırın yapmak. Evet. Hılkırın sarmak, wergerandın devirmek ya da çevirmek, dağdan yakmak ya da vurmak, raketin uyumak, roğkırın dökmek, ruğkırın yüzlemek, runıştın oturmak. Evet, bu ön eklerle de fiil yapıyoruz. Neden bunları anlattık? Şimdiki zamanda bunların çekimleri nasıl oluyor onu anlatacağız. Eri hevalno. Hema em van jî jê bibin. Mesela vekirini yapalım. Vekirin. Vekirin açmak. Bu fiilde ve ön ek olduğu için olduğu gibi kalır. Burada biz kırın fiilinin kökünü alıyoruz. Kırın fiilinin kökü nedir? K'dir. Açmak fiili yapacağız. Ben açıyorum. Mesela kapıyı açıyorum, pencereyi açıyorum gibi ya da sobayı açıyorum gibi. Es bu tür fiillerde önce ek kullanılır ve sonra yor anlamına gelen d araya girer, ek ile fiil arasına girer. Sonra kırın fiilinin kökü olan k, d, şahsın eki, ım. Şimdi bazı yöreler Böyle kullanma yerine şöyle derler. D'yi başına getirirler ve kım vekim gibi kullanıyorlar. Bu günlük hayatta kullanılabilir ama yazarken böyle yazmak gerekiyor. Bu günlük hayatta. Bu ise yazım dilinde. Yor eki ön ek ile fiil kökü arasına girer. Sen açıyorsun. Dü ve yor eki fiil kökü şahıs eki. O açıyor. Ev yine ön ek, yor eki, fiil kökü, evin eki nedir? E. Em ve yor eki, fiil kökü, emin eki nedir? In. Hun ve d k fiil köküydü. In. Ev ve d kın. Evet. Bunları da birlikte okuyalım. Ez vedikim. Tu vediki. Ev vedike. Em vedikin. Hun vedikin. Ev vedikin. Hemen bununla ilgili bir örnek daha yapalım hızlı bir şekilde. Mesela wergerandın, wergerandın. Bu wer neydi? Normalde ön ekti. Gerandın fiildir. Gerandının kökü ger. Gerin. Fiil kökü gerin. Gerandın fiilinin kökü gerin. Şimdi ben çeviriyorum ya da deviriyorum. Es önce ön eki yazıyoruz. Ver. Araya yor eki koyuyoruz. D. Sonra fiil kökünü koyuyoruz. Gerin. Sonra ezin şahsını koyuyoruz. Ez verdigerinim. Ben deviriyorum ya da çeviriyorum. Sen, dö, ver ön ekti, d yor ekiydi, gerin fiil kökü, düğünün şahs eki neydi? İ. O, ev, ev, ver, yor, d, gerin, devirmek ya da çevirmek, digerinim. Ev, digerin, evin şahs eki e'dir. Em, ver, d yor, gerin fiil kökü, emin şahs eki ın. Ver digerinim. Hun, ver, d yor anlamına geliyordu. Gerin devirmek ya da çevirmek. Hunun şahs eki ın. Ev, ver, ön ekti. D yor anlamına geliyordu. Gerin fiil köküydü. ın şahıs eki. Erê hevalno, em van jî bi hev re bixwînin. Ez werdigerînim, tu werdigerînî, ew werdigerîne, em werdigerînin, hûn werdigerînin, ew werdigerînin. Erê hevalno, ez bawerim we nivîsî, ez jê dibim. Ez jê dibim. Erê hevalno, şimdi de hani biliyorsunuz bazı fiillerimiz de bir kelime ya da birkaç kelime ve bir fiilden oluşan fiillerimiz vardı. Mesela serjêkirin. Kesmek. Ama neyi kesmek? İşte bir tavuğu kesmek, bir keçiyi kesmek, bir ineği kesmek anlamında serjêkirin. Ben kesiyorum mesela. Ez burada da bunlar olduğu gibi kalır. Sadece bu fiilin kökü alınır. Ez ser J aynı olduğu gibi. Kirin fiiline geldiğimizde D önce yor, sonra fiil kökü, sonra şahıs eki. Ez ser J dikim ayrı ayrı yazılıyor. Ben kesiyorum. Mesela ben tavuğu kesiyorum. Ez mirişk Tîtî jî dibêjin ez mirişkê ser jê vir jê dibim ez ser jê yor anlamına gelen d fiil kökü ke şahıs eki ser jê dikim. Ez mirişkê ser jê dikim. Ben tavuğu kesiyorum. Erê. Tu ser J diyordu. Ke fiil kökü. T'nün eki i'ydi. Ser J diki. Ew ser J diyordu. Ke fiil kökü. Ev'in eki e. Ser J dike. Em ser J D fiil kökü eminki ın hun ser J D fiil kökü dikin ew ser J D kın. Evet, tabii ki canlılara kıymıyoruz ama sonuçta bu fiilin nasıl çekildiğini de anlatmamız gerekiyor. Onun için iki kelime bir fiilden oluşan bir örnek olarak yazdık. Yoksa tabii ki canlılara sahip çıkmak lazım, korumak lazım. Ez ser jê dikim. Ez mirişkê ser jê dikim. Bazı yörelerde ser jê dikim demez de şer jê dikim diye ifade edilir. Ama ser jê dikimdir doğrusu. Boşluk arada ayrı ayrı yazılır. Tu ser jê dikî, ew ser jê dike, em ser jê dikin, hûn ser jê dikin, ew ser jê dikin. Erê hevalno. Ez vê jî jê bibim. Biraz daha böyle sevebileceğiniz buna benzer bir kelime, bir fiilden oluşan bir fiilimizi yine ele alarak bitirelim. Hezkirin. Hezkirin, sevmek. Hez ve kirin fiili. Burada da hez olduğu gibi kalıyor. Kirin fiilinin kökü K'dir. Kirin fiilinin kökünü alıyoruz. Mesela ben seviyorum. Ez hez olduğu gibi yazılır. Fiilden önce yor anlamına gelen d. Fiil kökü K. Ezin şahıs 2. Ez hez dikim. Ben seviyorum. Mesela ben onu seviyorum. Ama onu derken onun erkek ya da kadın olduğunu da bilmek gerekir. Çünkü we derseniz kadın, we derseniz erkek olur. Mesela ben onu seviyorum. Kadın olsaydı şöyle yazardık. Ez je we has ayrıdır. Hepsi ayrı ayrı. D kim ya da erkek olsaydı. Ez je erkek olursa böyle yazarız. We has the kim. Mesela sen seviyorsun. The has the yordu. Ke fiil köküydü. The'nün eki i. The has'daki. O seviyor. Ev has the yordu. Ke fiil kökü. The'nün eki e. The has'daki. Em has the yordu. Ke fiil kökü. Em'in kökü ın. Şahıs eki. ın, hazdıkın. Hun has the yine yordu. Ke fiil köküydü. ın şahıs eki. Hazdıkın. Ev has the fiil kökü ke şahıs eki ın. Hazdıkın. Erê hevalno em van jî bi hev re bixwînin. Hezkirin. Ez hez dikim. Ben seviyorum. O, ve, we. We kadınlar için ya da dişiler için, we eriller için ya da erkekler için. Hezkirin, erê hevalê, heval no. Ez hez dikim, ez ji wê hez dikim. Wê, buradaki wê kadındır. Bahsettiğim kişi kadın. Hevalê Osman merhaba. Ez ji wî hez dikim. Buradaki wî erkek olduğunu gösterir bu kişinin. O kişinin erkek olduğunu. Ez ji wî hez dikim. Ben onu seviyorum. Tu hez dikî, sen seviyorsun. Ew hez dike, o seviyor. Em hez dikin. Biz seviyoruz. Hûn hez dikin. Siz seviyorsunuz. Ew hez dikin. Onlar seviyorlar. Evet. Hızlı hızlı bir fiil daha yapıp bitirelim hemen. Çok hızlı bir şekilde. Temaşekirin, seyretmek. Temaşekirin. Yine burada temaşe olduğu gibi kalıyor. Kırın fiilinin kökünü alıyoruz. Kırın fiilinin evali pesif merhaba. Kırın fiilinin kökünü alıyoruz. Havale Osman Disa merhaba. Ben seyrediyorum. Es temaşa olduğu gibi yazılır. Fiilden önce yor dıydı. Fiil kökü ke. Ezin şahıs 2 ım. Ez temaşa dıkım. Ben seyrediyorum. Hevale Kemal merhaba. Mesela ben televizyonu seyrediyorum. Ez l televizyonê. Temaşe Di yordu ke fiil kökü ım şahıs eki. Televizyon Türkçe bir kelime değil arkadaşlar. Kürtçe'ye de Türkçe'ye de farklı bir dilden girmiş. Kürtçe'ye de televizyon olarak girmiş, Türkçe'ye de televizyon olarak girmiş. Sen seyrediyorsun. Tu temaşe diyordu ke fiil kökü i dü'nün şahıs eki. Ev temaşe diyordu ke fiil kökü evin şahıs eki e dike. Em temaşe diyordu ke fiil kökü emin eki ın temaşe dikin. Hun temaşe diyordu ke fiil kökü ın şahıs eki dikin. Ew temaşe diyordu ke fiil kökü ın şahıs eki dikin. Erê hevalno, em var jî hevalê Menderes merheba, spas mala te ava tu her hebî. İnsan insan merhaba. Elbet Kürtçe bilen de var, bilmeyen de var heval heyecan. Em bi hev re bixwînin. Ez temaşe dikim, ez di televizyonê temaşe dikim, tu temaşe dikî, ew temaşe dike, em temaşe dikin, hûn temaşe dikin, ew temaşe dikin. Erê hevalno, em hatin dawiya waneya xwe, ji bo ku we ez guhdarî kirim, ez spas dikim mala we ava, bi xatirê we şev baş. Xweş gulê xweş rihanê Tu şîn dibil ber çemanê Xweş gulê xweş rihanê Tu şîn dibil ber çemanê Her du kula wes helanda Bî navê ji vî halê Tu nizanê ji vî halê Tu nizanê ji vî halê Her du kula wes helanda Bî navê ji vî halê Bî navê ji vî halê Bî navê ji vî halê. Şîn bûyim çav berdayê min bi destê xwe avdayê Gul şîn bûyim çav berdayê min bi destê xwe avdayê Evînan gul mezin kir îro neyar çav berdayê Îro dijmin çav berdayê îro neyar çav berdayê Evînîn gul mezin kir çirkin neyar çav berdayê Îro dijmin çav berdayê îro neyar çav berdayê. İstanbul.